sonra umarım Selçuklu Devleti uçlarda gerginliği azaltacak bir siyaset izler. Burada siyaset benimle yürür. Sen merak etmeyesin. Bundan sonra siyasetimiz gerginlik üzerine değil, fakat karşılıklı menfaat üzerine yürüyecektir. Bunu duyduğuma çok sevindim Emir Saadettin. Ben de bu siyasetin tatlı meyvelerini toplamak isterim. O meyveler daha olgunlaşmadı. Fakat yakındır. Benden haber bekliyorsun. Kayının yiğit beyleri, fedakar anaları, alp olacak balaları, biz bir rüzgarda yıkılamayız. Biz ilk fırtınada yok olamayız. Biz bir boranda yok olamayız. Bizim bu toprağa düşmüş gözyaşımız, emeğimiz, alın terimiz var. Bizim bir davamız var. Her kim ki Ertuğrul Bey'e inanır, ona kıymet verirse bilsin ki o davası uğruna şehit düşmüştür. Her kim Yüce Allah'ın davasına inanır, ona kıymet verirse bilsin ki bu dava kıyamete dek yaşayacak ve yaşatılacaktır. Ertuğrul Bey'imizin ruhunu şad etmek isteyen sirkelensin ve bu davaya omuz versin. Zira vakit intikam vaktidir. Dişe diş, kana kan. İntikam!